jadi mantunya. Ayah Clara lebih cantik. Aduh sebenarnya mah kalau bisa mah bunga bebek itu lebih cantik deh. Ini pasti dari si Akang Ewok cantik bisa. Cobain buka kertasnya bu, saya tahu ada nama kuenya. Akang Ewok, romantis baju kertas si Ewok. Tapi dia tuh tahu dari mana ya saya ada di sini ya? Saya cuma disuruh antar bunganya bu ke sini ke kamar pasiennya bu. Pasien? Iya, saya mau bukan pasien. Saya mamanya pasien, mominya pasien, pasien nggak? Oh iya udah bu. Cobain buka kertasnya bu. Kamu kebanyakan ngomong, saya tuh permisi aja, permisi mulai. Iya, makasih. Iya, iya. Ini udah tahu bukan buat saya, nggak sebanyak ngomong, kelas. Ya deh, itu bukan buat mamanya pasien, itu mah buat kamu. Sok aku dibaca. Kirain dari Ewok. Untuk Bella, maaf ya Bella, aku belum bisa jenguk kamu. Semoga cepat sembuh. Malam. Padahal siapa tuh Syah? Semoga gara-gara flower ini teh kondisi si Bella bisa semakin baik. Stok kamu makan bunga, sekali makan bubur ya. Gue jadi khawatir. Chris sama Roger bakal balas dendam sama Rini karena dia udah nolongin gue. Gue harus pastiin kalau Rini gak